Staycation at Apple Tree Resort. Welcome to Apple Tree Resort. Ito yung room, guys. CR. Wow. Linis. May shower dito. Hot and cold. Okay. Yan. Dalawang bed. Lamig. Tapos, nandito kami sa third floor, guys. Swimming pool. Tapos, dagat. Mamaya, ligo tayo dyan. Okay. Hello mga idol. Dito kami sa Apple Tree Resort. Dito kami mag-spend sa aming Christmas together with Lalabs o si Buslok. Okay. Maganda dito, guys, kay may dagat, may swimming pool. Yan, o. Baba. Merry Christmas! Apple Tree Resort. Oh, na chicks mo, guys, oh. Mga idol, chicks kayo, idol kayo. Nag-swimming pool, oh. So, aray may karon diri sa dagat kay, hindi ko may dagat. May lang restaurant diri, guys. Kaya nga cottage, pwede po ka magrenta niyo. Pwede kayo sa pang birthday. Okay. Up. Kami mag-photoshoot si Lalabs. Apple Tree. Hey, where's the noodles? Ligo na ta. Ligo ta karon. Merry Christmas everyone. Diri may spend sa among Christmas diri sa beach sa Apple Tree Resort. Ayan, oh. Para maiba naman. Okay, meron ta mag-Christmas sa balay. Diri na punta sa hotel sa resort. Yes, with my lala, oh. Mag-photoshoot meron. Mag-photoshoot meron sa akong pinakagwapa, oh. Chicks, oh. Okay. Hello, kid. Where are you from? Ego bugo koy. Asa? Bistak na ini. Asa napit doy? Ego bugo. Bugo? Abi man ako English pa ka ni. Bisdak mo ning dako ni. Mataan ni. Sorag bisdak ko ang dagat. Ayan, oh. Pinakagandang Lalabs. Okay, Merry Christmas everyone. Ayan, maligo kami, guys. This is swimming pool sa Apple Tree. Oh, nice kayo. Tara na. Taba na kayo sila, oh. Gutom siya na eh. Chamen. Okay. Chamen Resort. Masagta, guys. Na ilang zoo, mini zoo dire, oh. Ay mga bird. Sabaan kayo. Oh. Sana kayo. Okay. Okay. Pwede ka mo diri diri. Maligo. Mo ni mong cottage, oh. Nice kayo, limpyo kayo. Exercise na magkaw. Doorknob. Ilang lock. Okay. The lock is open. Bakit open na? Okay. Ito na yung room. Iya na yun. Okay. Got a nice room. Wow. Dako kayo nga bed, oh.
Pwede naman tatlo. King size. Okay guys, oh. Chummy swimming pool na yun. Diya. Okay. Murapog sa apple tree na swimming pool dito sa pagsulod. Oh. Nice. Yung na. Order na ta. Enjoy kayo mga bata. Oh. Home party. Ayan, enjoy na kayo mga guys. Home party diri sa Chummy Resort. Nice kayo. Tara ta, magtimpasaw na ta. Kaya nice na kayo. Snow. Wala nag-snow. Oh, bahe. Oh, snow. Tulon kog sabon. Yes!